Ҫамрӑк та хастар Шупашкарта фитнес-аэробика енӗпе Чӑваш Ен Кубокӗ тата регионсем шайӗнчи ӑмӑрту иртрӗ. Тупӑшура хамӑр республикӑран тата ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчен килнӗ 85 ушкӑн вӑй виҫрӗ. Хаваслӑ юрӑ-кӗвӗ, илемлӗ хусканусем тата савӑк кӑмӑл хуҫаланчӗҫ тӗп хулари маунтинбайк центрӗнче. Кашни ушкӑн ӑмӑртӑва тӗплӗн хатӗрленни курӑнчӗ. Пурте капӑр ҫи-пуҫсемпе тӗлӗнмелле илӗртӳллӗ номерсем кӑтартрӗҫ. Конкурс йӗркелӳҫисен сӑмахӗпе ҫулсерен ушкӑнсен ӑсталӑх шайӗ ӳссе пырать, кӑсӑклӑрах та вӑйлӑрах программӑсем хатӗрлеҫҫӗ. Ытти ҫулти пекех сцена ҫине тӗрлӗ ӳсӗмри спортсменсем тухрӗҫ. Чи кӗҫӗннисен ушкӑнӗнче пилӗк-ултӑ ҫулхи ачасем кӑна-ха. Апла пулин те вӗсем хастарлӑх кӑтартса куракансене илемлӗ хусканусемпе тыткӑнларӗҫ. Тӳресем ачасем сцена ҫинче хӑйсене еплерех тытнине те шута илеҫҫӗ. Ҫапах та тӗп вырӑнта ӑсталӑх шайӗ. Вӑрнарти «Жемчужины» ушкӑн ҫак ӑмӑртӑва ҫулталӑк хатӗрленнӗ. Тӑрӑшса ӗҫлени сая каймарӗ. Хӗрачасем пӗрремӗш вырӑн ҫӗнсе илчӗҫ. Зинаида Ижелеева тренер сӑмахӗпе ҫамрӑк спортсменсем хумханчӗҫ пулин те мӗн вӗреннине пӗтӗмпех кӑтартрӗҫ. Сӑмах май, ачасем хаваспах фитнес-аэробикӑна ҫӳреҫҫӗ. Ӑмӑртусене вара уяв пекех кӗтеҫҫӗ. Пирӗн ачасем уже икӗ ҫул хутшӑнаҫҫӗ ку соревнованисенче. Ҫак соревнованисем пире питӗ килӗшеҫҫӗ. Тавтапуҫ пирӗн тренерсене, Князева Оксана Олеговнӑна тата та Ольга Владимировнӑна. Вӗсене ырлӑх-сывлӑх, малашне те ҫавӑн пекех хутшӑнма телей сунатпӑр. Чи лайӑххи ята ҫӗнсе илессишӗн ытти регионти ушкӑнсем те тупӑшрӗҫ. Чӑваш Енри фитнес-аэробика федерацийӗн ертӳҫи Оксана Вербина пӗтӗмлетсе каланӑ тӑрӑх, республика спортсменӗсем тӗрлӗ номинацире чылай медаль ҫӗнсе илчӗҫ. Халӗ чи пултаруллисем регион чысне ытти ӑмӑртусенче хӳтӗлеме хатӗрленеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Дарья Петрова, Святослав Петров.